Saluton al ĉiuj, jen vi dia via dio. Denove mi estas en mia lito, simple pro tio ke la registaro ne permesas al mi eliri el mia domo. Efektive dum la pasintaj monatoj mi estas tute kaptita en ĉi tiu ĉambro. Mi nur povas eliri por fizike ekzerci min, sed pro tio ke estas tiom multe da homoj sur la strato ekster mia apartamenta konstruaĵo, kaj ankaŭ pro tio ke nun estas pli ol 600 kazoj de koronaviruso en Sidnejo, efektive ĉi tiu ĉambreto fariĝis mia tuta mondo, mia dormejo, mia laborejo, mia fekejo, mia katejo. Ĉi tiu ĉambro estas mia vivo kaj tio kreas problemojn por mi, ĉar mi ne scias kion mi volas diskuti kun vi, ĉar mi jam diris ĉion kion mi povas imagi aŭ memori el mia pasinteco. Do hodiaŭ mi volas diskuti ion kion mi vidis en Facebooko. Esence temas pri diskuto inter, mi supozas, junulo kaj maljunulo. Kaj la junulo diras, ke post 10 jaroj klimatŝanĝiĝo detruos la mondon, verŝajne estas militoj kaj aliajn malpozitivajn aferojn, kiel eĉ provi fari ion ajn, ĉar la mondo baldaŭ finiĝos. Kaj la junulo diras: "Nu, ĉiu generacio havas siajn proprajn problemojn, ni trovos solvon eble per teknologio aŭ io alia, la mondo ne estas tiel malbona." Mi pensas, ke la junularo ĝenerale, mi ne scias pri la esperantistaro, sed ekster la esperantistaro, havas malpozitivan vidon de la estonteco, kaj mi estas tute mala homo. Mi havas tre pozitivan vidon de la estonteco. Mi kredas, ke baldaŭ ni finfine eskapos nian teron kaj komencas kolonii aliajn planedojn en nia sunsistemo kaj tio plu, kaj teknologio trovos bonajn solvojn. Kaj efektive, se vi rigardas al la historio de la homaro, ŝajnas, ke ni ĉiam pli kaj pli boniĝis, neniam malboniĝis. Jes, klimatŝanĝiĝo estas granda problemo, sed ni trovos solvon. Kaj hodiaŭ mi volas fari la malon de la amaskomunikiloj, ĉar la amaskomunikiloj volas vendi klakojn, kaj la plej bona maniero por vendi klakon estas paroli pri tre malpozitiva afero aŭ krei batalon inter homoj kaj tio plu. Do hodiaŭ mi volas paroli pri pozitiva afero. Mi volas unue prezenti ion, kaj poste mi demandos vin vian opinion. Do, unue, mi volas diri, ke dum mia vivo, antaŭ ol mi mortos, kiu estos post 200 jarojn, mi volas vidi la surmarzigon de homoj. Tio estas mia plej granda revo por mia vivo. Mi volas vidi la kolonigadon de Marso, kaj por mi tio estus sufiĉa. Kaj post tio, mi permesas al mi morti. Eble. Mi decidos tion poste, sed tio estas kion mi volas vidi en mia vivo. Kaj nun mi volas demandi vin pri tio kion vi volas vidi dum via vivo. Provu elekti pozitivan aferon, ne malpozitivan aferon, ĉar se mi volas legi malpozitivajn aferojn, mi simple iras al Facebooko, kaj ĉi tiu estas mia YouTube kanalo, kaj mi volas vidi pozitivajn aferojn. Do skribu ion en la komentejo sube, kaj mi legos, respondos, kaj espereble via revo por la estonteco baldaŭ fariĝos reala. Kaj ne simple diru: "Oh, mi volas, ke Esperanto estu la internacia lingvo." Kompreneble, vi estas esperantisto. Elektu ion pli interesan. Dankon, ĝis, iru kacen.